ke buddhi an ta nangkepidun halabangso. Amat pilo chomatha, 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni, ilitum emethang aron chevarphit amat Assam Land Revenue Regulation 1966 aningkan kaselam aron, halasi endun thurong itum abangke. Amat halabangso arni pen itum emethang aron pen patta kachelongtang anta nang cancel pilap laso arni. Cancel etlo pu itum si chini vangve anta. Neli labangso alam ningjelo, non ningkan 7 bak aphrang pen ningjelo. An ajahak dengan charju prai lo komantu le dengan kache-cancel. Chethanjolo. Amatsi chinilo aron ateng pen ke. Kache-cancel pulo tangte, hala non akimi aron kaselam, Assam Land Revenue Regulation along ke, hala Karbi atum aron abangke, Karbi atum aron ateng pen patta chipi-etlo pu alam ke hadak toktedet. Toktedet pen apot apatta an itum che-cancel laplo, itum methang si che-cancel. Chinine pin pen, ye. Anke itum ke puthu ke patta ave lake, pu bodi non patta chehang thuthu di. Abinong ke hala nanglitum, dak rong asar, habe pinpo atum ke pupu, hala ke Terang hem aram lo, hala ke Tisso hem aram lo, hala ke Teron hem aram lo, pu kepu hedi. Hala kehok hedi, nangram lo pu kehok hedi, hala helo patta. Patta pu kepilo. Patta pu kepilo. La kehok pu ke ni, patta nahi dunga pu ke ni, ike pu. Neke Hindi ke thekdun vo e, seta arjudun long pri ti son. Lasi, patta nangpipe ke, pu ike pu hedi. Lahelo, kehok, ne nangphan nanghok heko, nangphan nangkroikre ni, yo, la ha. Amat halabangso akehok hedi, bang rong asar atum kehok tang, habe pinpo atum kehok tang, an hedi, itum a-council abangke, tumi muchot si keklem nangpo, amat itum kilu pen ajok, itum methang che-cancel la. 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni, kitab along ketok do, non mata theklongpo. Seta itum hadak halaso kitab along itum che-cancel etlo pu tokte. Athema law ateng ke lake ketok ya kam ave. Automatic si ka-cancel. Ye. Lahelo, itum aron kachinine pen ajok, itum adet kevir. Non, more power pulo, amat itum BJP atum ke longri kep ta keche atum aphansi pithuronglo. Anke kipu ke itum adet the muchotlo pu bodi, ingtang muchotlo pu bodi. Bang aphan pitangdet aphi le kopusi, bang aphan pitang-et aphi le kopusi kangtang ni lang ma. Di. La-an si kangtang pusi pubok ta kilulo ko lake. Di. Bo ana kangduk di. Itum dak ha. Dak te bok het ke mati hala Sarthe Phangcho along le he. Ladak along lambo. La hala Don Bosco atum ke di. Sarthe Phangcho along le. Bang ha non het ta amen ta pima ne Narayan Chauhan pu bani inut ke, inut ke Bhagat Dotto, ki Bhagat kopilo ne, Bhagat kopilo ne, dei. Halatum bang cherai thiplo bang hini ne ke cherai, rai Sarthe Phangcho along le, Bihari atum cherai ithip. Ilitum a-MAC ke bang nerkep bodi. La bang nerkep ta hala bang hini aphan hai un-edetlo. Anta ingtang ong ko dah uipu. Koson akangtanglo lake. Di, abang ke hala kangbura. Itum amethang aron le aphrang men do asonte. CEM ta dorkar ave, itum arong asar amatsi bang down do pupok ji. Kali ma kala. A-Karbi aron ke lapu helo ke ante. Anke halasi laso a-Sixth Schedule kipu, halasi pethe nangji pu ke ante. Dak chot ta kali ti. La, India a-constitution along ta pulo ho. Dak ta pulo. Halasi kepethe nangji pu itum pethedetlo. Lasi itum aphan hala arhi pat along kipu. Di, itum porhe longlo non akesar kesar atum ke aning doji. Neli ke ning dolo, netum LP school ahut kaporhe. Neli pe si master Roni, ta ekpi high, LP school along. Netum aphan memorize, mane, by heart kaselam, ne, mukhosto pu, Assamese pen si jo porhe pa, mukhosto nangji pu. Netum aphan mukhosto koi lage. Ni okal dophola, mikir okora, naga letera, hedi. Netum aphan kali ma kalang. Okal dophola, mikir okora, anke netum ke ning kedo nangji mati. Mo chokchedet mikir okora pu tok thekthedet den ne fail detji. Di, lapusi mikir okora pu ta ketok thekji aphan ne ning chibi nangji, lasi. Netum student do okal dophola mikir okora naga letera, okal dophola mikir okora naga letera pulo. Adaprang, daprang netum ke memorize. Anke ha porikha nanglelo jo. Prosno nangdolo, prosno pu ke di. Prosno nangdolo, mikir suka ne okora. 10 nombor. Sab sikunor babe 5 nombor. Pupu bodi. Lason lo nangdo di. Anke ajahak atum netum angbong dah di. Mikir suka pu tokdetlo. Amat bang fail de. Hala inut abang ke mikir okora pu tokdet. Amat lang bang pass det bang ke. Yo. Alam abang ke. Kopuson alam lo lake. School along si kethan. Lapen anchot ta kalilang. 2007 aningkan. 2007 aningkan. Army atum ako, kitab so selanglo, 150. De. Ha Dingjang pu adim. Tinsukia adim, Tinsukia do Dingjang pu adim. Army garrison along. Hadak si reporter si laso a-booklet pilo, kitab so. Lapen hadak lam thanlo army atum. Hadak kipu pilo. Karbi Anglong ke ingbo-etlo. The district, mikir, Karbi Anglong district is a lost district. Hadak kipu. A lost district. Because, kopi apotlo lost ke, athema, because awareness level is extremely low. Mane kachini ta akele, kachinine abang, kachinine ta akele thupik pu ya la kata. Army atum ilitum aphanlo. Kachinine ta akele thupik. Lasi hedi mathatha hedi. UPDS atum na de, UPDS kali de, ASDC atum kechengsi ke. ASDC atum pulo netum autonomous state nangji, pulo kali. Amat ha negotiation talk ahut ke, Sixth Schedule kapangtangji aphan le klemrong anang autonomous state ke nangpipelo. Budi 30 department nangpipo, nangtum hala 30 department aphan nangtum aron cheselamdetlo, pu. Aron selamdetlo. La 30 department kachariji aphan aron cheselamdetlo, pulo. Amat halaso along pila. Nangnini akim, tokponpindet nangji alam si hedi. Itum alongle an keche atum kacherai longji aphan hedi, hadak tokpondet abang ke. Paragraph 3A, clause O, pu along hadak tokdet, alienation of land, hadak tokdet. Ye. Alienation pu ke transfer pulo de. Transfer mane bang aphan kipi pulo. Ye. Bang aphan pidet tame keche atum aphan pu ye ketokpon. Anke kipu ke ASDC atum ta kachehok bodi. Itum Jayanta Rongpi aphan la akeng an ope dam longle bodi. Nangparpudet bodi kiri. Dir anglo bodi kiting kiting ke. Hapu abang ke alongle ke bang aphan cherai tame pu je tokthu-et do anta. Ye. Kere lo ma kilu lo. Kilu lo bodi lake. Kilu lo ke. Anke kopilo komatlo la keklemdun, CPIML atum, jasemet keklemdun ke. CPIML atum along matlo kedo, Bongo Sena. Ha, bele ni Bongo Sena pu hangkong lele. Ha. Netum abang chini daprang lo. Ha. Ne piso ta Bongali ke. Ha. Chinidun daprang lo latum karbar abang ini ta. Nyong sar atum ta Bongali aisi. Jumati ji, chinidun daprang lo. Lasi arnisi de Karbi atum nasi Bongo Sena dolo, bubadi. Pada pheta, inut amen ta nangchethan haihe, neliphan kopi apotsi recho angno vangvedetlo. Are non ke election hu, non ke, kopusi recho along kedam, pini akam keklem unpo. Lasi un-e apotsi neke chiklo ejon homoi nangpitha pulo, apor nangpitha, ne damji, damde pu akam kali. Seta election ahut pulote nanglitum pini non aron do. Laso aron kipu pilo. Chief Election Commissioner of India, hedi, hala helo kangtang dei non. Non, la election jutdet tik ke, alangli helo kangtang dei, ajakong. Alangli helo kangtang. Prime Minister apart alangli kangtanglo non ke. Nelitum kadokave ilitum anta halaso room si dolo non, for the time being. Lapu election tang tik tik ke. Hala Election Commission kipu alam si itum kroi nangji, non ke. Komatne jongsi lam akaprek ningje rong pulo tangte, lata phobat si kedi. Kalima kalang, phobat si. Hala code of conduct pu do ke ante. Ateng si klemdun nangji. Non neli le lam ningje chot, anut kaprek ningje det pi apotlo. Athema ilitum lam ningje meeting kedo ke baji pho ata si jutkok nangji pu ke. Lasi neli ta la baji pho angbong petangji, minute ko-an dolang ne langtha. Minute kep lo, yo. Minute kep angbong petang de nangpo. Lasi hala pu, apu nang-er dun klar apu do ke ante ya. Nang apu ta er e kamurok, nang ya di. Kamurok atum do ke di. Yo, bang dokoklo, halatum. Ap duty lo. Komatlo atum aphan duty ketoi? Election Commission si adi duty ketoi latum aphan. Kam ne, neli ta returning officer ta batai throklo ke neli ta klemdun. Chinilo salam ke. Ha Delhi meeting kedo do na batai batai. La election ahut pilo ma klem nangji. Aru election a duty keklem dam natlo neli. Ha Pathankot. Ha Durga, ki koi, Gurdaspur. Lapen Amritsar. Adung. Lapen ke ha Bihar. Gaya pu a district along. Hala Gaya pu ke hadi. Haladak Buddha temple do hai. Haladak lo neli duty klem dam. Ahut isi. Lapen ke ha UP, Chitrakoot, Banda pu adim, Chitrakoot, hala Ram Lakhon atum kachepatu pu adim he. Habit bethe ta neta lutdun-olo hadak ta. Along ku ta do, along ku arlo ta neli lutdunlo. Hala along ku angtan ke meksang kethe soso kali. Lasi hala Ramayan along meksang pape-o titi kali. Yo. Lahei adim si klemdunlo, ha North Bengal, hadak ta klemdunlo, ha North Bengal kali ha aling ta kupu majong hala, la Lengera pu atharme do-o titi adim hadak pensi rang ko, kupu majong adim ho, chete ne chudetlo, kopulo, oh, chete ne chudetlo hadak. Di hapu an ta klemdunlo, election akam. Lasi hala kopi apotsi neli keklem un nangkok hadak an. Athema Chief Election Commissioner si neliphan nangketoilo. Neli hen ko-an kahelo dam nangkoklo, damde pin athai. Dam nangkoklo. Hindi ta thekthe seta Hindi oi ai ke ningjedun nangkoklo so. Yo, lapu, lasi, non election ahut di, lasi netum recho kehai along damji, seta apor nangpitha si neli pu nangkoklo, choningri nangkok. Apor nangpitha. Chiklo ejon along damji, bang pulo, ne piso pen pule, jete kle, chelangdet lo. Bongali pi lego si ne jirje kekle ko ma. Ni la me jok ta thek ko ne, arje ta prek o he. Nang me klang sama. Bongali arje binong lagi. Yo. Lapu yo lasi, kopusi kemanghu-et lo ma monit atum. Di. Rat atum itum jirje kle angbong chelang nangne pu kopi apotlo kipu? Kopi apotlo kipu? Kitab along do, science kitab along. A-ok avi ejatvet atum isivet a DNA pulo, ejatvet atum chelanglote asomar atum kopine limlong hi ha ta cheplangji jatji heno dakji. Lason, lasi jirchik ke angbong, kur isi angbong chelang nangne pu kipu. Lahelo alangli thile. Non ke, neke akur isi ke pupedetlo, ajat kahelo surli unat ni. Kecheng latum ho Kolkata nasi kedo latum. Hadak. Open la aphrang ha Khulna nathu. Khulna pu ham Bangladesh nathu. Aphrang Bangladesh pupedet ke East Bengal pu ke. Hapu kedo atu lake. Chiphut chiphut phe lake. Itum a-ok avi isi tet pu ke. Jok ta ningje un-elo lake. Non neli piso aphan neli Anjali Teronpi pu pukok lo he. Pu ke pu langlang lo he. Ye langlang lo. A-ok avi chelarlo ma? Chelarle. Teronpi lila. Amen si Teronpi pujo. Kopilo de. La amen akur kachelar chot ke itum a-ok avi ta kachelar un-e. Dah atum ke kur isi chelang lo, apiso abang kopine akur akaprek akur ba penan ba akaprek akur endudet bugli. Endudet lo athak chot ana avi ke jaget lang. Nanglangle lake, di, avi ta ok nanglangle na. Piali lo lake do. Di, lahelo Karbi atum kachepere nangji alam. Ahok alam lo lake. Chepere nangji. Lake science along ketok do. Kitab keme keme along ta lake tok do lake. Kur isi ke che-en nangne pu abang ke. Lapu ta ahok alam lo. Lapu ke netum jok ta si kroidunlo. La thangbak be non neo neli piso aphan Teronpi pu pukok lo ta aning samji lo mesen lo. Are lake Teronpi a-ok avi ta avepin lang. Tong hoi.